Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Al-Fatiha biniyatil futuh wal munuh wal rusuh wa salahil jasad wal ruh wa biniyatil qabul wa tamami kulli su'lin wa ma'mul wa salahi sya'ni zahiran wa batina جالبة لكل خير دافعة لكل شر لنا ولوالدينا ولإخواننا ومشايخنا وبنية أن الله ينور قلوبنا وقلوبنا مع الهدى والتقى والعفو والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان ولكل نية صالحة على ما نوى به علماؤنا وأسلافنا ومشايخنا أن الله يدخل نيتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم وقراءتنا في قراءتهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى حضرة الوالد في العلم أبويا السيد محمد بن علي الملك الحسني نفعنا الله بعلومه وبركاته وأنواره وأسراره شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني قد استودعتك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسيني يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله صيغة أخرى مأثورة. Bismillahirrahmanirrahim. Shighatun ay hadhihi shighatun utawi iki iku tetembungan ukhra kang liya ma'tsuratun kang kelaku. Tegese ada shighat lain yang juga ma'tsurah, shighat yang berupa cara mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyul karim. Assalamu alayka. Assalamu utai keselamatan iku alayka mugi tetep ing atase panjenengan. Ayyuhan nabi uduh nabi al-karimu kang mulya. Nek ngucapno salasan kelawan ambal kaping 3. Assalamu alayka. Assalamu utawi keselamatan iku alaika mugi tetep ing atase panjenengan ya Rasulullah, duh Rasulullah. Niki menggunakan dhamir khitab ka panjenengan Anda. Kados nek kita salam teng makbarah niku assalamu alaikum dara qaumin mukminin wa mukminat niku dhamir napa khitab. Dadi mukhatab niku adalah kita saling berkomunikasi. Adosipun nak kita berkomunikasi berarti orang yang kita ului salam niku ndungu. Kita tidak mungkin Rasulullah mengajarkan assalamualaikum jika yang kita khitabi ini tidak mendengar. Assalamualaikum, semoga keselamatan kepada Anda sekalian wahai para ahli kubur. Tidak mungkin Rasulullah mengajarkan seperti itu kecuali Rasulullah secara secara eksplisit dan implisit juga mengatakan kalau ahli kubur itu adalah mendengar. Buktinya ada hadis yang lain ketika orang-orang sudah meninggalkan kuburan, ahli kubur mendengarkan qa'ra na'lih, suara senggale para orang-orang yang takziah.
Niki domire mukhatab. Terus kita berhadapan langsung dengan Rasulullah, beliau mendengar dan beliau menjawab salam. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya khairatullah. Utawi keselamatan ku alayka ing atase panjenengan ya khairatullah, pilihanipun Allah. Assalamu alayka ya habiballah. Assalamu alayka ya sayyidal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin, duh pungkasane para nabi. Assalamu alayka ya khairal khalaiki, duh bagus-baguse pira-pira makhluk ajma'ina halas kabehane. Assalamu alayka ya imamal muttaqin, duh imame pira-pira wong kang takwa. Assalamu alayka ya qaidal ghurril muhajjalin, duh pimpinane tiang-tiang ingkang mencorong. Terus ghurril muhajjalin ini maknane mencorong napa wajahe, tangane saha sikile. Semua anggota-anggota wudu yang biasa kita basuh nanti yaumul qiyamah itu akan bersinar, dan itulah yang membedakan kita dengan umat yang lain. Ini kan ceritanya hadis pun panjang ketika para umat mendatangi Telaga Kautsar Kanjeng Nabi, wonten sahabat yang bertanya, "Bagaimana engkau mengetahui umatmu ya Rasulullah?" Maka Rasulullah menjawab, mereka akan dibedakan dengan ghurran muhajjalah. Napa? Al-ghurril muhajjalin, ketok dhewe umat Kanjeng Nabi niku mencorong min asaril wudu. Min asaril wudu. Mulane nek wudu niku kita dianjurkan untuk melebihi. Misalnya ketika wajah, batasi wajah tukule rambut, ini dianjurkan untuk melebihi. Batasnya sikil, batasnya siku, niku siku. Tapi kita nggak boleh pas siku niku nggak boleh, harus dilebihi. Nah lebih itu kalau dalam kaidah fikihnya kan mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Siku itu nggak akan sempurna kecuali kita membasuh di atas siku. Maka melebihi basuhan di atas siku hukumnya juga wajib. Nah terus misalnya ini sikune dipasno siku niku tidak sah, kudune diimbuhi sithik. Lah imbuhane sithik niku wajib. Nak tambah diimbuhi kathah, nanti di hari kiamat lebihannya juga akan ikut napa? Ghurran muhajjalin. Nah, ngoten. Mulane napa imbuhane niku tidak sekedar napa melebihi yang sia-sia, tapi ikut mencorong di hari kiamat. Lah kalau dilebihi sedikit itu hukumnya wajib cara fikih. Karena malayatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Sesuatu yang tidak bisa sempurna kecuali dengan melakukan sesuatu itu, maka sesuatu itu hukumnya sama dengan yang dilakukan yang depannya. Yaitu kalau hukumnya membasuh siku itu wajib, maka kewajiban itu ketika tidak bisa sempurna kecuali harus dilebihkan, lebihannya itu juga hukumnya apa? Wajib. Lagi qaidil ghurril muhajjalin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Aduh rahmat kangge alam semesta. Assalamu alayka ya minnatallah, anugerah Allah alal mukminin. Kanjeng Nabi itu anugerah bagi kita luar biasa. Karena kita ini tidak akan wujud bahkan di dunia kecuali dengan wujudnya Rasulullah. Laulaka lama khalaqtul aflak. Kalau seandainya Allah tidak menciptakan Rasulullah, maka alam semesta termasuk kita juga nggak akan tercipta. Assalamu alayka ya syafi'al muznibin, tuh tiang ingkang saged nyafati wong-wong sing dosa. Assalamu alayka ya hadiyan, tuh tiang ingkang nedahake ila siratin mustaqim. Assalamu alayka ya man, tuh tiang wasofaka nyifatuhu iman sinir Allah Gusti Allah biqaulihi kelawan daya Gusti Allah wa innaka la'ala khuluqin azim, lan sak temene sira iku la'ala yaktine la'ala khuluqin yaktine ing atase budi pekerti azimin kang agung. Wa bil mukminina raufur rahim, lan kelawan pira-pira mukmin raufun sifate Kanjeng Nabi welas rahimun terasih. Sehingga saking welasnya terhadap umatnya, misalnya napa ketika sholat raweh baru dapat hari kedua, hari ketiga beliau nggak keluar. Karena apa? Takut diwajibkan. Kemudian siwakan, laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak. Khawatir
nak memberatkan umat nak memberatkan umatnya ini sampai dipikirno Kanjeng Nabi. Bahkan beliau memikirkan umatnya sampai menjelang ajalnya niku sing disebut ummati bukan keluarganya, bukan siapa-siapa, tapi yang sing dipikirno napa umatnya. Sampai yang cerita Isra Mi'raj beliau mendapat dispensasi sholat dari 50 sampai 5 niku sing dipikirkan ummati pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu betapa sayangnya Rasulullah kepada umatnya itu. Assalamualaikum mulane niki jazahullahu khairan an ummati mangke wonten doa. Assalamualaikum wa ala sairil anbiya'i. Assalamualaikum mugi keselamatan alaika nasa panjenengan wa ala sairil anbiya'i lan ing atase pira-pira keluargane Kanjeng Nabi wal mursalina lan pira-pira alal anbiya si pira-pira nabi wal mursalina lan para utusan wa alika lan keluarga panjenengan wa ahli baitika lan ahli bait panjenengan wa azwajika lan pira-pira garwa panjenengan wa ashabika lan pira-pira sahabat panjenengan ajma'in halis kabehane wa ibadillahi salihin lan ing atase pira-pira kaulan Allah salihin kang padha saleh kabeh wa rahmatullahi wa barakatuh lan rahmati Allah wa barakatuh lan pira-pira keberkahane Allah. Niki salah satu redaksi untuk mengucapkan nama salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus niki sing panjang. Nah, misalnya kepanjangan selak dioyak-oyak nggih kados wingi sing kawula sampaiake salam niku cukup singkat. Assalamualaikum ya Rasulullah niku di hadapan makam Kanjeng Nabi ya. Ketika di hadapan makam beliau memang kondisi sangat padat dan tidak boleh lama. Kalaupun kita disuruh cepat-cepat terus misalnya ini kula niki makame Kanjeng Nabi. Niku kita biasanya jalan miring ke arah keluar. Niki jalan keluar, ini kita dari sini. Posisi kita berarti madhep kayak madhep ngetan. Tapi usahakan kita niki walaupun madhep rono, rodok di dadane kita hadapkan ke arah Nabi. Jadi kita madhepin Kanjeng Nabi, engko mlakune miring sampai keluar. Nah, mergane napa kita uluk salam kepada Nabi. Aja uluk salame karo madhep rono, Nabi posisi di sebelah kiri kita. Nah, niku nak saged jadi tetap posisi kita berhadapan langsung dengan Rasulullah. Memang jalannya ke arah sana, kita digiringi ke arah sana sehingga kayak Nabi ada di sebelah pundak kiri kita. Nah, tapi kita berusaha untuk walaupun melaku tapi hadapan dada kita tetap menghadap ke Rasulullah. Cukup 3. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya sahibar Rasul Abi Bakrin As-Siddiq. Assalamualaikum ya sahibar Rasul Umar bin Khattab. 3 niku. Nah niku nak singkate nggih ngoten. Terus lahumul Fatihah ngoten niku mergane napa biasane lah nak pengen panjang syukur-syukur apal yo dicicil. Jadi antrian panjang niku dari pertama jenengan pun cicil riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Nah niku dicicil. Nah ketika sudah berada di hadapan langsung itu berarti kan waktunya pendek. Nah orang dicicil ya singkatlah bacaan panjang ini bisa dilakukan ketika antrian panjang dicicil. Nah niki jazallahu sayyidana Muhammadan ma huwa ahluh. Muga-muga balas sina Allah Gusti Allah sayyidana ing bendoro kita rupane Muhammadan Kanjeng Nabi Muhammad ma ing perkara huwa kang utawi Kanjeng Nabi Muhammad ku ahline ma. Semoga Allah membalas sepantasnya. Nah, niki. Jazakallah muga-muga balas ka ing panjenengan sinallah Gusti Allah ya Rasulullah anna saking kita afdhala ma kelawan luweh mulya-mulyane perkara jazakang balas sinallah Allah nabiyan ing Kanjeng Nabi an qaumihi saking kaume Kanjeng Nabi wa rasulan lan balas ing rasul an ummatihi saking ummate rasulan. Wa sallallahu alaika lan muga-muga paring rahmat adzim sinten Allah Gusti Allah alaika ing atase panjenengan kullama zakaraka dzakirin selagi ijih gelem zikir kadumateng panjenengan sapa adzakiruna pira-pira sing zikir
wa ghafala lan lali ang zikrika sanging zikir panjenengan sapa al ghafiluna pira-pira kang lali. Terus semoga sholawat salam tercurah kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama masih ada orang yang ingat zikir dan selama masih ada orang yang lupa zikir. Artinya belum kiamat. Ono sing eling, ono sing lali, itu berarti durung kiamat. Nah, kan ngoten. Nah niki berarti semoga sholawat salam sepanjang masa. Nah, padha karo ngoten. Afdhala kelawan luwih utama-utamane wa akmala malan kelawan luwih napa sempurnane perkara shalla kang paring rahmatan dan sinten Allah ala ahadin ing atase wong suci min khalqihi saking makhluk Allah ajma'ina hale sekalian. Terus memang apapun yang akan kita laksanakan di Mekah maupun di Madinah itu semuanya adalah fadl dari Allah Subhanahu wa taala, anugerah. Kita yakin bisa masuk ke Raudhah, kita yakin bisa mencium Hajar Aswad, itu semata-mata adalah fadl. Itu yang perlu kita tanamkan di hati. Ini adalah fadlun minallah. Jangan merasa itu adalah usaha kita. Nah kalau sudah itu merupakan fadl dari Allah, maka sebelumnya kita berusaha untuk minta kepada Allah Subhanahu wa taala dulu. Misalnya pada hal-hal yang sulit nih, mungkin misalnya di Mekah termasuk hal yang sulit nih, misalnya mencium Hajar Aswad. Ini kan termasuk sesuatu yang sangat-sangat sulit. Antriannya, apa mboten antrian, rebutannya luar biasa. Kita harus berhadapan dengan orang-orang gede-gede, wong Turki, wong Afrika, sing kuat-kuat, sing ireng-ireng, ataupun masuk ke Hijr Ismail, sing desek-desekan kayak ngono. Niki kan semuanya ini adalah fadl dari Allah. Kalau fadl dari Allah, maka sebelumnya kita minta kepada Allah. Oh niki. Jadi misalnya kita sholat sunnah 2 rakaat dulu. Sholat sunnah 2 rakaat, niat sholat hajat, ya Allah mungkin panjenengan ridhoi, paringi kabul kula saged ngambung Hajar Aswad. Nah, misalnya ngoten berarti kita kan ada usaha tapi kita serahkan sepenuhnya kepada Allah. Nah, atau tawassul dengan minum air Zam-zam, karena air zam-zam itu 5 syuribalah. Nak sholat kesuwen misalnya agak mau cepet-cepet ngombe air zam-zam, ya Allah niat ingsun ngombe air zam-zam, mugi-mugi panjenengan kabulaken hajat kula rupane nyium napa Hajar Aswad. Jadi air zam-zam ini luar biasa. 5 syuribalah, ma'u zam-zama 5 syuribalah. Minum air zam-zam tergantung niat napa yang minum. Imam Syafi'i minum air zam-zam dengan niat agar napa diparingi foto. Wadah imam-imam itu niatnya macam-macam. Bahkan yang luar biasa. Nah niki. Air zam-zam itu kalau minumnya biniyati syurbil asal, rasanya jadi asal madu. Minum air zam-zam niku pernah terjadi di zaman apa? Sufyan Ats-Tsauri. Minum air zam-zam biniyati syurbil asal, rasanya pindah jadi madu. Ada lagi Syekh Abi Bakar bin Ayyas, minum air zam-zam biniyati syurbil laban, rasanya ya tadi susu. Oh ini keistimewaannya zam-zam. Bahkan niki nak teng ceritanipun Abu Yazid Muhammad dalam kumpulan ngaji beliau, niki beliau pernah menceritakan kalau ulama-ulama terdahulu ini kan biasa saling mengunjungi. Ketika datang niku mesti ditawari tibgha al-har wal barid. Tibghu al-har wala barid niku bahasa-bahasa Amiyah. Jenengan ngersake minum panas atau dingin. Nah, panas berarti syahi awil qahwa. Berarti teh atau kopi. Nah, barid berarti asir atau jus atau syurbet. Mesti ditawani ngoten. Bareng menyebutkan abghal har misalnya, aku pengen sing panas. Suatu ketika sing ditokno zam-zam. Pada kesempatan yang lain abghal barid, saya pengen sing barid. Nah, sing ditokno zam-zam. Loh niki bukan hanya nopo sekedar cerita, tapi mereka tahu, yakin kalau zam-zam itu biniyati syarib. Misalnya aku pengen ngombe kopi, metune kok zam-zam, sudah minum air zam-zam biniyati syurbil qahwah, rasanya jadi kopi. Itu keistimewaan zam-zam dan itu diceritakan sama Abu ya, luar biasa. Jadi bisa saja ngombe air zam-zam. Nah, lho kene kan larang golek kopi, larang golek jahe. Nah,
Larang golek nopo jus misalnya. Niku apa saja kalau ada tamu ditawari. Nah, tapi metune padha zam-zam. Nah, niate ngombe lah rasane asir, jus ya dadi jus. Nah, niku istimewane zam-zam. Makanya 5 syuribalah. Lah, banyak orang yang nopo terkabul doanya ketika diniatkan pada saat nopo minum air zam-zam. Misalnya minum air zam-zam kalau niat ya Allah mungkin pengen kabulkan sakit ngambung hajar aswad. Nah, ini termasuk salah satu kunci rahasia nopo air zam-zam. Ini luar biasa, bisa untuk semua niat. Diniati syifa, jadi syifa. Karena air zam-zam syifa usukmin wa ta'amu tu'min. Abi Dzar Al-Ghifari 30 hari di dalam Masjidil Haram. Ketika bertemu Rasulullah ditanya, kamu berapa hari di sini? 30 hari. Makan apa? Saya tidak menemukan makanan apapun kecuali zam-zam. Urip 30 hari di Masjidil Haram hanya minum air zam-zam. Karena sudah disabdakan Rasulullah, ta'amu tu'min, mengenyangkan zam-zam itu. Wa syifa'u sukmin. Mulane kesempatan misalnya sakit mriku gunggu sorono kabeh tiap hari nak iso ngombe nopo air zam-zam. Kapan maneh anak Indonesia nggawane angel. Karena ketika di sana tiap hari minum air zam-zam. Gratis tes sekali ngombe. Nah, ndak ono tuku-tukunan. Nah, mungkin ya. Karena itu luar biasa. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu annaka lan naksani sapa ingsun yen annaka sak temne panjenengan iku abduhu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah wa khairatuhu lan pilihane Allah min khalqihi saking pira-pira makhluk Allah wa annaka lan sak temne panjenengan ya Rasulullah qad ballaghta iku teman-teman wis nyampeake panjenengan ar-risalata ing risalah kenabian. Wa ataita lan nyampeno panjenengan al amanata ing amanah wa nasahta lan wis nasihati panjenengan al ummata ing ummah wa jahadta lan sampun jihad panjenengan fillahi ing dalam dalane Allah haqqa jihadi kelawan sak bener jihad Allah wa kunta lan wonten panjenengan kamanas sapa oleh ngenas sapa Allah sinten Allah Gusti Allah fi kitab ing dalam kitab Allah Allahumma atihil wasilata wal fadilah Allahumma do Allah ati mugi paring panjenengan ing Kanjeng Nabi Muhammad al wasilata ing pangkat kang agung wal fadilata nggih tegese pangkat kang dhuwur yang tidak dimiliki oleh siapapun niki pangkat di surga wa ba'ats lan mugi ngutus panjenengan ing Kanjeng Nabi Muhammad maqaman ing pangkat mahmudan kang dipuji niki tegese syafaatul uzma allazi kang wa'ada kang sampun janjekno panjenengan ing Kanjeng Nabi. Terus kita termasuk donga sing diwaos badane napa? Azan. Dan ini wonten yang berkaitan dengan azan itu ada 3 atau 4 musalsal. Musalsal bil azan. Nanti jenengan mendengarkan azan saya seperti saya pernah mendengarkan azannya guru saya. Azannya nggih dilakokno tapi cekak-cekak, ora terlalu nopo, ora terlalu kepanjangan. Memang nak cara Imam Syafi'i aslinya azan ora oleh dilakokno, tapi nak imam lain ini kan dilakokke. Dadi mboten napa-napa seandainya azan kok sampai dilakokno nggih tidak masalah, ada yang berpendapat nopo boleh. Tapi niki nak sing musalsal bil azan atau bisa ma'il azan nanti rada cekak-cekak tur ora pati ana lagune. Terus nanti musalsal bid du'a ba'dal azan. Nah termasuk niki mangke. Terus Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyaraf wa darajatul aliyat rafi'ah niku tambahane ulama. Wasyaraf darajat rafi'ah niku tambahane ulama. Wa ba'athu maqama mahmudan alladzi wa'atta. Sing wonten hadise dugi mriku. Lah ada satu riwayat anggene Imam Baihaqi innaka la tukhliful mi'ad niku beda riwayat. Kalau sudah beda riwayat niku tata kramane harus berhenti dulu. Wa ba'athu maqama mahmudan alladzi wa'atta titik asline dugi mriku.
Lah nek kita mau menggabungkan riwayat ya aja langsung mandek sedelok terus baru innaka la tukhliful mi'ad. Nanti ada musalsal ad-du'a ba'dal adzan. Terus wonten malih musalsale ketika mendengar wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku wonten musalsal bi takbilil ya. Terus ketika asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita mendengar nama Rasulullah, marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah, dicucuk napa terus diusapno napa mripat. Insyaallah ora bakal lara mripat seumur hidup. Niku napa wonten musalsal bi takbilil ya. Saat menika mangke musalsal bil istidhaah. Kalau sing tak foto ini dari yang sempat nulis juga. Wow, tak share nanti ada musalsal bil istidhaah. Istidhaah niku amrih cahaya. Amrih cahaya niku mangke mriki setunggal-setunggal kuping tengene kula bisiki. Dadi kuping tengene napa kula bisiki ja'alakallahu nuran. Bainal masyariq wal maghrib niku mangke napa Kanjeng Nabi niku pernah ndongake sahabate ngoten. Lah mangke niku musalsale ngoten. Dadi kuping tengene dicedhake terus mangke kula bisiki ngoten. Iki halaman 81. Hari ini kita insyaallah mangke musalsal bil istidhaah. Minta nur, minta cahaya di hari kiamat. Ja'alakallahu nuran yustada'u bika fil masyariqi wal magharib. Mangke ngoten. Terus berarti madhep ngetan dan terus kula bisi. Dan nanti musalsal bil azan janjane bil azan itu pas waktu sholat. Jadi kan rumono azan niku kula. Ki ora pas waktu sholat nang ngaji ya. Ya mangke pokoke musalsal bil azan betul napa-napa kok didungokno. Terus mangke doa ba'dal azan insyaallah satu-satu. Terus saya kuatah nih usaha saleh mangke insyaallah mudah-mudahan satu persatu sampai khatamnya kitab niki mugi nggih walaupun masih bisa diteruskan. Tabarrukan. Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita katus oleh paring rahmat ta'atim panjenengan ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dzurriyyatihi. Niki kenapa sampai disebut ali Ibrahim? Karena keluarga Ibrahim istimewa, putra-putrane, putu-putune dadi nabi sedaya. Ya. Terus niki sampai ada kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidin. Niki ayat Quran. Terus alhamdulillahilladzi aqarra 'aini. Alhamdulillah sekabehane puji lillahi kagungan Gusti Allah alladzi rupane zat aqarra kang ngayemake sinten alladzi aini ing netra ingsun biru iyatika kelawan mirsani panjenengan ya Rasulullah wa adkhalani lan lebokake sinten Allah ning ingsun bi raudhatika kelawan taman panjenengan wa hadratika lan wonten mirsani panjenengan ya Habiballah. Niki tunane suratul ukhra ma suratin menawi ziarah teng makamipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sakit ziarah sedaya amin Allahumma amin. Zikrullah wallahu a'lam bishawab.